Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүнэн бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Хас биирдии киһи төрөөбүт тыллаах, ол курдук биһиги тылбыт саха, саха тыла буолар. Бу тылынан биһиги тылланыахпытыттан кэпсэтэбит, доҕордоһобут, үөрүүбүтүн, хомолтобутун үллэстэбит. Саха тыла ийэ тыл, ол аата биһиги Төрөөбүт тылбытынан элбэхтэ саҥардахпытына, ол аата кини дьиэ кэргэҥҥэ уйаланар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Оҕо төрөөбүт тылынан майгыта олохсуйар, өйө тобуллар, айар дьоҕура сайдар. Бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт дьэ төрөөбүт тылларын өрө тутан оҕолорун хайдах иитэллэрин, иитэллэрин туһунан кэлэннэр сэһэргиэхтэрэ, кэпсиэхтэрэ. Онон биһигинниин бииргэ тэҥҥэ буоларгытыгар биһиги ыҥырабыт. Биһиги быһа пиргэ үлэлиибит доҕоттор, онон эҕэрдэлэргитин, суруктаргытын хайатар даҕаны бу көстөр нүөмэргэ ыытаарын биһигинниин биир эйгэҕэ буолун. Дьэ ол курдук бастакы ыалдьыттарбытын үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ Таатта Ытык Күөлүттэн биһиэхэ айаннаан кэллилэр Уот Дьулустаан сериалга уһуллубут Айтал Сафронов дьиэ кэргэнинээн. Дьэ көрсүөххэйин Тааттаттан Ытык Күөлтэн айаннаан кэлбит ыалдьыттарбытын дьиэ кэргэн. Айтал ийэтэ Мира Александровна, ону тэҥэ аҕата Дмитрий Дмитриевич уонна балтыта, быраата Айсан уонна Аяна. Аяна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хайдах айаннаан кэллигитий? Этэҥҥэ айаннаан кэллибит, бэҕэһээ кэлбиппит. Чугас буоламмыт. Бу дьэ чуолаан бүгүҥҥү биэриигэ кыттаарыгыт айаннаан кэллигит. Аха, үчүгэй. Оттон бу көрөөччүлэрбит бу ортотугар олорор уолга болҕомтону биэрбиттэрэ буолуо. Айтал, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьоттон биһи Саха көрдөрөр иһиннэрэ компания сериалыгар эн сүрүн оруолу толоро сылдьаҕын Ньукууну. Дии, аха, тэр ол туһунан. Пожалуйста. Хаһан бу дьэ сериалга эн таҥыллан хайдах киирбитин туһунан дьэ биһиги көрөөччүлэрбит аха сэргииллэрэ буолуо, кэтэһэллэрэ буолуо кэпсииргин. Антан хаҕалыахха. Туох кастингы ааспытым. Аха. Эбээлээхпэр деревняҕа, Кыйы деревняҕа бардым. Аха. Аны ийэм эрийбитэ. Үлэтигэр кастинг буолар диэн истэн. Ээ. Аны такси игин убатай видана. Оо. Миэстэ суох этэ. Массыына суох. Миэстэ суох этэ. Ийэм кэпсэппитэ. Иккистээн эрэйэммин. Багажникка олордун диэн курдук. Ээ. Кыйыттан ачча ытык күөлгэ диэри багажникка айаннаан тиийдим. Ой. Биэс көс курдук. Аха. Сиргэ. Оо, аха, дьэрэ айаннаан Сериалга тиийдиҥ. буолар буолбутугар. Аха. Аны олорбуппут уһун баайдык элбэх баайаҕа кэлбитэ. Аны биһиэхэ текст биэрбэтэхтэрэ бэлэмнии бардылар диэн. Аны тан биһиини киллэрдэхтэрэ дии киирбиппит. Ол кэннэ ийэм буоллаҕына сүөкүлэни аахпыта. Мин Ньукуу оруолун ааҕан көрбүтүм. Оттон үчүгэй, барыта үчүгэйдик ааспыта. Наһаа үчүгэйдик Долгуйбутуҥ дуу? Наһаа буотах. Дьэ, билигин аахпыккытын истэн көрүөххэйин эрэ, күөх экранын видеоны болҕойуохайын. Эбээм эйигин наһаа таптыыр, эн эбээҕин наһаа таптыыгын, ийэм туспа олорор эттэ. Дьиҥнээх эбээҕин кытта көрсө олорор. Инник харахынан көрөн баран Ийэни көрөбүт дии онно. Аппа извини. Эбээ, чэ остуоруйаҥ кэпсээ, кэпсиэх буолбуккун. Ээ, бүгүн кими кэпсиэх баҕайыбыный? Эн хаттан баларын билэҕиний? Дьэ билэбин ээ, доҕоор. Оттон кинилэр эйигин эмиэ билэллэр дуу? Кинилэр эмиэ миигин билэн эрдэхтэрэ дии. Оччоҕо уот Дьулустаны Дьулустааны кэпсээ. Чэ эбээ, этии маннык маннык диэн. Олорбуттара эбитэ үһү оҕонньордоох эмээхсин. Ханнык? Ханныгы? Маны Уот Дьулустааны кэпсээ мээнэ. Чоччоҕо Уот Дьулустааны кэпсээ. Чоччоҕо Уот Дьулустааны кэпсээ. Миигин көрөн баран. А мээнэх инник эрэ диибин дии. Чоччоҕо Уот Дьулустааны кэпсээ. Олорбуттара эбитэ үһү оҕонньордоох эмээхсин. Кинилэр Үрүҥ Дархан уонна кини эмээхсинэ Күннэй Баай Хотун диэн ааттаах эбиттэр. Кинилэр Чөмчүүк Сандаар диэн кыыс, кыыс оҕолоох эбиттэр. Эбээ, оттон сүөһүлэрэ? Сүөһүлэрэ баар дуу? Тыый, оттон ыал буолан баран хас эмэ алаас сыһыы муҥунан баппат сыспай сиэллээх, хороҕор муостаах сүөһүлээх эбиттэр. Эбээ, атты кинилэр үтүө санаалаах ыал эбиттэр дуу? Саханы үксэтэр айыы ыалы буолан баран үтүө санаа эрэ баһаам дьоно буоллахтара эбээт. Оттон кинилэр оҕолорун таптыыллар эбит дуу? Тыый, оччо оҕолоох буолан баран таптаан бөҕө буоллахтара дии. Үчүгэй. Дьэ, үчүгэй баай видеону биһиги көрөн аастыбыт. Дьэ, төһө долгуйбуккунуй, Айтал? Көрөргө курдук. Долгуйбутуҥ. Себоттон Эмиэ даҕаны суох. А? Хороҕор долгуйдахпына тыллым истэн үчүгэй. Наһаабатах. Хайдах эрэ кыра кыра курдук эбиккин дии, билин көрдөхпүнэ улаатан хаалбыт курдуккун. Аха. Биһиэттэн ити күөҕэ экраҥҥа көрөрбүтүнээҕэр да улааппыт курдук. Аха. Дьэ, оттон төрөппүттэриттэн ыйытыаххайыҥ, дьэ билигин элбэх киһи киниэхэ болҕомтотун уурар буолуохтаах, ыйыталаһар да. Аха, дьэ бу туһунан кэпсиэххэ. Хаартыскаҕа түһэллэр. Аха. Элбэх баайы киһи билэр, көрөр. Эппиэтинэс үрдээтэ диэххэ. Төчүөй оҕобутунан наһаа киэн туттабыт, наһаа маладьыс. Биһигинээҕэр хата кини долгуйбакка кастиҥҥа чуолбаатык ааспыта. Мин киирэммин хата наоборот долгуйан. Долгуйбутун. Оҕом күстээх баайы. Маладьыс. Ото бу дьэ кастинг буолар үһү, оҕолору көрдүүллэр үһү диэни истэн бараҥҥын тутатына быһаарбыккыт дуу, эбэтэр бу оҕоҕун кытта сөбүлэһэн тэҥҥэ толкуйдаабыккыт дуу? Эрдэттэн баҕараах эбитэп. Баҕалаах этэ Айтал. Аны эрийбиппэр сразу сөбүлэспитэ. Тутатына сөбүлэспитэ. Бэйэтэ баҕалаах буолан. Аха. Себаты эһиги дьиэ кэргэн уопсайынан оҕолоргутун сахалыы тыыҥҥа иитэргитин биһи билэбит. Дьэ, бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан билиһиннэриҥ. Оҕолор туох дьарыктаахтарый? Эрэ, Дмитрий, пожалуйста. Аттан биһи Миралыын 2013 сылга ыал буолбуппут. 11 сылга билсиһэн убайа Тамин табаарыһым билиһиннэрбитэ. Билин убайа буолар. Онтола бэйэни таптаһан икки сыл буолаата ыал буолбуппут. Онтон кыра уол улахан уолбут Айтал 10 сыллаахха төрөөбүтэ. Онтон кыра даҕаттан олох бастаан ырыаһыт этэ Айтал. Элбэхтэ ыллаабыта, гран-при элбэх конкурска кыттыбыта. Онтон Солала. Онтон ол десакка сылдьан буллаайда. Онтон пандемия кэлэн хаалбыта, онтон кылгас кэмҥэ ыллаабат буолан, онтон устунан быраҕан испитэ. Ол кэнниттэн дуомакка дьарыктаммыта. Дуомакка эмиэ элбэх күрэхтэһиигэ дьарыктаммыта, бастакы кылааска. Онтон иккис кылаастан ыла тустуунан дьарыктана буолбуппун билиҥҥээҥҥэ дылы. Элбэх күрэхтэһиигэ күн бүгүҥҥэ дылы күрэхтэһэ сылдьабыт. Бу соторутааҕыта Тумулга баран күрэхтэһэн кэлбитэ. Хаҥаласка. Хаҥаласка. Онно элбэх оҕо сэттис участниктаах оҕо наһаа элбэх таһымнаах күрэхтэһии буолбута. Онно эмиэ Айталы абытайдык билэллэр оҕолор. Көрөллөр буоллаа дии. Хатыра-хатыра хаатыскаа түһэллэр, олох быдьаһыкка сылдьыбыта. Икус сыдьар дииллэр да? Онтон оҕол бииргэ үөрэнэр оҕолорун туох дииллэрий Айтал? Дьуутары курдук Тас сериалбын көрөллөр аха. Хороҕор МВК харар диэн. Хороҕор. Хороҕор харар да. Эһимиэ дьиэ кэргэннэн көрөҕүт киһи Олох кыт аха көрөбүт. Тоҕуска диэри хуунан тараанан. Олоробут бэлэм. Көрөрүбүт. Үлэ барыта бүтэр, түргэн маайытык. Олох оччоонон Айтал холото хуоҕа битти тустар. Бу ону таһынан өссө туох дьарыктааҕый бу холобура оҕону ийэ тылга үөрэтэргэ эһиги дьэ туох көрүүлээххитий? Айтал элбэх олимпиадаларга, оскуола иһинээҕи олимпиадаларга, улуснай, республиканскай таһымнаах конкурстарга кыттааччы, миэстэлэһээччи, ону таһынан дакылаат ааҕар, куолуһут, эмиэ ситиһиилээхтик кыттар. Онно үксүтүн оттон саха тылыгар кыттар. Саха тылын олимпиадатыгар наар кыттабыт. Семейнэргэ эмиэ кыттан иккис миэстэлээхпит улус. Дьиэ кэргэнинэн. Дьиэ кэргэнинэн. Сахалыы иитэ сатыыбыт оҕолорбутун. Сиэр-туом. Сахалыы иитэ сатыыбыт, аһаа, үчүгэй баҕайы учууталлардаахпыт, үчүгэй баҕайы эбээлэрдээхпит, эһээлэрдээхпит. Кинилэр эмиэ эрчийэллэр, сахалыы били былыргы сиэргэ-туомҥа үөрэтэллэр. Отто бэйэҕит дьиэ кэргэнинэн туох үгэстээххитий бу тылы сайыннарар, ийэ тылбытын холобура илдьэ сылдьарга игин? Дьиэбитигэр оттон наар үксүн сахалыы кэпсэтэбит. Сахалыы кэпсэтэбит, уонна ити араас конкурстарга наар бэйэбит илдьэ сылдьабыт. Ийэбит, аҕабыт бары тэҥҥэ бары сылдьабыт. Оҕочоҕуна сайдар, элбэх оҕону кытта билсиһэр Оннуга. диэн өйдөбүллээхпит. Уонна хаһаас диэн. Эккирэтиннэрэр эрдэхтэринэ. Оттон Оҕолоргут сахалыы ааттаахтар эбит дии. Аха. Бары. Барыта А букваттан тахсар эбит. Айтал, Айсан, Айаана. Аха. Ити туох анааттан уонна оттон ким сүбэлээбитэй дуу бэйэҕит көрүүгүт дуу? Бэйэбит бэйэбит это Айталы мин аттаабытым. Онна Антон Айсааны Айтал аттаабыта. Айаананы маамата аата. Убайдарыгар майгындатаммыт аттаабыт. Наһаа үчүгэй. Айтал, спортка көҥүл тустууга туох ситиһиилэрдээхиний? Оттон былырыын дуу Сылаҥҥа бараммын бастаабытым. Онно онно лотерея буолбута. Лотереята? Суперприз хайа. Воздушка этэ, онон кубоктаах. Ону өссө тренерим PlayStation берер гыммыта. Ону мен доҕорбор биэрбитим. Ол планшеты да? PlayStation-ы. Ото бэҕэр тоҕол батын бар ду? Тын туох. Саалаах була. Э, саал. Саал Кубок, саа. Молодец. Ону доҕоруҥ эмиэ кыттыбыта. Эмиэ бастаабыта. Эмиэ бастаабыта. Ону эн кини. Кимиэхэ дьарыктааный Айтал? Тренерин аата ким диэний? Тренерим Тистяхов Нюргун Дмитриевич уонна Гуляев Дмитрий Дмитриевич уонна Попов Асан Егорович. Хочу тренердаахпыт, эдэр уолаттар, вахтабаарыстарын курдуктар. Ото дьэ спортан эн тугуҥ эринэҕиний? Спорт киһиэхэ тугу көмөлөһөр быһыылааҕый? Оттон бэйэбин кыанар буолабын диye курдук. Уверенность диye. Бэйэтигэр эмиэ туһалаах буолла. Ыһыахтарга ыгын кыттааччыгын да сайын? Кыттааччым аһа. Хапсаҕайдааччыбыт. Киэҥ түһүлгэлэргэ оттон күүстээх уолаттар элбэхтэр буллаҕа дии. Ону хайдах дьэ ситиһэҥ кыайталыыгыный? Оттон хорохторго хох булааччылар. Аҕыйах хаос. Аҕыйах хаос буоллар. Только ыйааһыннахтар иин бар булааччылар. Олору дьэ хайдах ыйааһыны? Хапсаайга да. Хапсаайга да буоллун, тустууга да буоллун. Былырын ханна этэй? Чымнаайыга аха. Аҕуонча киллах 13 сыллаах финалга киирсибитим. Мин ыйааннаах мин ыйааннаах саҕалар хоох этилэр. Барыта улахан ыйааннаах. Улахан ыйааннаахтар. Кыайталаатын да олору? Кыайталаабытын да. Тыы! Эҕэрдэлиибит. Отто олох күүстээх дьарык буоллаа дии ол иһин эйиэхэ кыайыы кэлэрэ буолуо. Дьэ, оттон сериалга уһуллуннуҥ, биһиги көрөбүт, дьэ, аһа. Хайдах этэй, бу Чөркөөххө бараҥҥыт уһуллубуккут дии. Онно олорон эрэ уһуллуннугут дуу, дьэ, кэпсээ эрэ, хайдах этэй? Оскуолаҕа олорон эрэ уһуллубуппут. Күн аайы да? Атта аһа. Ийэлээҕим кыйыга аан иһэннэр мал ылааччылар, мал биэрээччилэр. Отто хороҕор аҕыннахпына хоно барааччы ийэлээх. Янна эн үлэһиттэри кытта уонна ити артыыстары кытта бииргэ олороҥҥун дьоһулуннуҥ. Саамай тугу ыарырҕаппыккыный итиннэ? Ыарырҕатарым диэн ити түүннэри съемка сыаналар бар булааччы. Утуппаттар. Тымныы баҕайы. Тымныы этэ да. Уонна эрдэ баҕайы тураммыт уһулааччыбыт. Ороҕор. Саргы түөткэ тураннар съемка ыллылар. Наһаа үчүгэй дии. Оттон буһан тоҥон хатан бу хайдах даҕаны үчүгэй баа сериал буолан таҕыстыбыт. Онон бу күн хас биирдии ыал аайы оттон киэһээттэн киэһээ кэтэһэбит. Эн оонньуургун үрдээҕин диэн көрөбүт, астынабыт. Уонна оттон Эйиэхэ көмөлөспүттэр аҕай бииргэ артыыс сылдьар дьонуҥ дии. Эйиэхэ сүбэ да буолбуттара буолуо. Аамай кимниин доҕордоспуккунуй дьэ? Эбээлиин, Айталыын, Никиталыын. Эбээ Сүөкүлэ, Сүөкүлэни уонна Хабырыыс баара дии. Никита Григорьев. Уонна Ырыачай. Ырыачай кытта. Ийэн, ийэн оруоллаан дьабыт. Көрөлөрөллөрө буоллар кэлибиэттэ тиэрдээр билигин хэп. Оо, үчүгэй баатык оператордыы оҕолороҕун. Үчүгэй баҕайы. Уонна атыттар кытта эмиэ. Уонна Онно дьэ ити ааттаах-суоллаах даҕаны артыыстар бааллар дии. Дьэ төһөм сырдын кинилэргэ Улаатаххына артыыс буолар эбиппин дии санаатыҥ да? Аха, артыыс болохпун баарабын. Дуу тустуук болоххун баарабын. Тон иккиэннэрин. Иккиэннэрин дьөрөлүү тутар. Аха. Молодец. Чэрэ Айсан. Аха, биһи айталбыт быраата Айсан. Хас класска үөрэнэҕин? Бастакы. Бастакы класска үөрэнэҕин. Тугу сөбүлүүгүнүй? Тугунан дьарыктанаҕыный? Дуобатынан. Дуобатынан. Дуобаттыыр республикаҕа улуус биэс төгүллээх чемпиона, республика чемпиона, призера уонна үһүс, үһүс спортивнай разрядтаах. Улахан киһи кэлэн олорор. Хаста дьарыктанарый? Нэдиэлэ түттэ бэстэ ди күн аайы буолар. Өссө хоһоон ааҕар үһү дии, Айсан. Хаһан ааҕан иһитиннэр эбиэхэ баһаалыста. Олорор да Хантан эһиги кэллигит, кыһыл сибэккилэр? Тоҕо бачча элбэххит, кыһыл сибэккилэр? Былыргы кыалаах кыргыс бэлиэтэҕит дуу, партизан Төлөн Ньукуус кыымнараҕыт дуу? Баҕардар, Аҕа дойду улууканнаах сэриитигэр өлбүт дьоммут кириэһигэр тыыннаах венок эһиги дуу? Кыһыл, уоттаах кыһыл, мин сүрэхпин долгутар кыһыл, сааскы сарыал дьалкыйыытын санатар Хааммыт кыһыл, былаах кыһыл, Өктөөп кыһыл, маайбыт кыһыл. Эһигини үргүөм суоҕа, эһигини тэпсиэм суоҕа. Хаарыан кыһыл сибэккилэр, кыһыл төлөн сибэккилэр. Уһун баҕайы хоһоону үөрэппиккин. Дьэ ким үөрэттэ эйиэхэ бу хоһоону? Учууталым. Учууталыҥ кимий? Андросова Сардана Николаевна. Наһаа үчүгэй дии. Онто Аянаҕа эмиэ хоһоонноох дуо, Яна? Аяна Хулущан детсад итиллээччитэ. Мурун бүөтэ буолар. Ыал мааныта. Дьэрэ истиэххэйиҥ. Сүрэҕэ. Сүрэҕэ суох сүрэх көппө, дьиэбитигэр көстүбэт, былар куустан да сытааччы баайа эмиэ биллибэт. Ийэм аҕам үлэлии, эйдэ тууйан байаллар, убайдарым үөрэнэ эттэрбэккэ тахсаллар. Оттон миигин уһуйаан эмиэ олус кэтэһэр, аҕа кытаат хааман ис, үлэҥ күүтэр диэн этэр. Киһи эмиэ үлэм суох, оонньоон байан хомунуом, таҥастарбын утуйарбар устуу үөһэ хомунуом. Дьэ көрдүгүт, бары үлэһиттэр эбиппит, маладьыас да дьиэ кэргэн дэтиэхпитин дэппиппит. Молодец! Бары кырдьык даҕаны үлэһит да дьоннор эбиккит. Хас саастааҕый? Аяна түөрт Аяна саастаах. түөрт саастаах уһуйааҥҥа сылдьар. Аха. Дьэ. Дьэ онон дьиэ кэргэнинэн иһин биир бу маннык оҕо оҕолоргут сахалыы тыллаах ийэ тылларын өрө туталгытыгар иһин биир ийэ аҕа оруола улахан буоллаҕа дии. Аха, дьэ бу хоһооннору иҥин үөрэтэллэригэр дьэһиэхэ хаамай көмөлөһөөччүгүт кимий? Ийэҕит болу. Ийэбит. Мин аха мин мин үөрэтэбин, эрчийэбин. Так. Чэрэ доҕоттор, аҕа баһылыкка киирэхэн Дмитрий уолаттарын хайда иитэлигини? Оттон кыра эрдэхтэриттэн самостоятельноска бастакы уочарат үөрэтэбин. Эппиэтинэстээх буолууга, тулуурдаах буолууга, сахалыы айылҕаҕа сылдьан, сири, сиэри-туому тутуһарга, булка, булка-алка дьааччыбын. Уолаттар Дьиэҕэ. Маладьыастар, дьиэҕэ дьарыктанабыт, тэбис-тэҥҥэ инвентарьбыт элбэх. Аны киэһэ аайы бары дьарыктанабыт. Кыыспыт эмиэ тэбис-тэҥҥэ. Кыыс эмиэ тэбис-тэҥҥэ. Тэбис-тэҥҥэ дьарыктанар. Убайдарын кытта тустуон да сөп. Убайдарын кытта тэбис-тэҥҥэ. Убайдардаах буолан аһаа, боксалаһыан да сөп. Бэйэтэ кыракый перчаткалаах. Перчаткалаах онно. Туше иҥ диэн. Таатта Ытык Күөлүгэр бэйэтигэр олороҕут. Оттон оҕолор дьарыктаах эбиттэр. Онтон дьэ бу сериалга биһиги оттон салгыы көрөр буоллахпыт дьэ. Оннук буолла. Дьэ ханна-ханна тиийэбит. Ньукуу дьэ иһиҥ үчүгэй буолар да киһи барыта ону ыйытара буолуо. Оттон Долгуйар. бэҕэт көрөн иһэрин. Эппэккин да. Сэмэр диэбиттэрэ да? Дьэ сериал диэбиккэ диэри сахалыы сериал ырыалара диэн бу олунньу 21 күнүгэр киэһэ 7 чаастан сериал сулууспата тэриллибитэ 5 сылынан көрөөччүлэригэр анаан истиҥ дьоро киэһэни бэлэхтээн эрэр. Онон дьэ тиийэҥҥит эһиги бу сериал артыыстарын биир эрэ күн илэ көрсөҥҥүт, ылбаҕай ырыаларын истэҥҥит, тэҥҥэ ырыаҕа уйдарыаххыт, долгутуулаах түгэннэри санаан ылыаххыт. Билиэттэри эһиги куорат киинэ театрыттан, Центральнай киинэ театрыттан, опера-балет театрыттан уонна Өксөкүлээх кииниттэн уонна сахаконцерт.ру сайтан атыылаһыаххытын сөп. Олунньу хүбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара культура кинигэр эһигини күүтэбит. Дьэ, биһиэхэ илдьиттэр кэлбиттэр дииллэр, эһиэхэ эҕэрдэлэрин, илдьиттэрин Үтүө күнүнэн дьиэ кэргэҥҥэ эҕэрдэ, оҕолор үчүгэйдэриин диэбиттэр, хоһоон ааҕаллара тоҕо да истиэххэ минньигэһин диэбиттэр. Айтал биһиги оскуолабыт бастыҥ үөрэнээччитэ, үөрэнээччибитигэр ситиһиилэри, доруобай дьоллоох оҕо сааһы, Таатта талах курдаах уолугар уруй айхал диэбиттэр наһаа үчүгэй дии. Күндү аймахтарбытын, ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүнэн барыгытыгар салҕыы ситиһиилээх маладьыас ситиһиилэри маладьыастар Дьокуускайтан эдьиийдээх диэбиттэр. Ити курдук илдьиттэр көтөн кэлбиттэр. Бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар биһиги махтанабыт. Өрүүтүн бу курдук ийэ тылгытын илдьэ сылдьыҥ. Этэҥҥэ буолууну биһиги эһиэхэ баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри диибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэнтэн өссө көрсүөхпүт. Быйыл үһүс төгүлүн Күн оһуохайа республикатааҕы телевизионнай оһуохай күрэҕэ ыытылынна. Түмүктүүр түһүмэх бүгүн биһиги ханаалбытыгар киэһэ, быһа эпииргэ киэһэ сэттэ чаастан буолуоҕа. Онон көтүппэккэ көрөөрүн диэн ыҥырабыт. Күрэс оһуохайы тарҕатар, үйэтитэр, оҕо төрүт тылын сайыннарар, эдэр этээччилэри өйүүр сыаллаах Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников көҕүлээһининэн, ону тэҥэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэххэ уонна наукаҕа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга министиэристибэлэрэ уонна Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятын тэрийиилэринэн ыытыллар бырайыак ааптара Айталина Майтохонова Сахаайта. Сэрэйбиккэ курдук дьэ биһиги ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн олорооччу ыалдьыттарбыт бу күрэс кыттааччылара буолаллар, эмиэ кинилэр таатталар. Күн оһуохайын уһуйааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх оһуохай этээччитэ Лариса Анатольевна Попова Ытык Күөллээҕи Алампа аатынан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола дириэктэрин иитэр үлэҕэ сүбэһитэ, кыыһынаан Айыллаана Поповалыын наһаа Ытык Күөл Алампа аатынан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ буолар. Үтүө күнүнэн. Дьэ бүгүн бу күн оһуохайа түмүктүүр күнэ дии. Аха, дьэ, номнуо ааһа оҕуста дуу, эһиэхэ хайдаҕый дэ? Бу уон күммүт олох түргэн баайытык ааста. Оҕолор күн аайы олох долгуйаллар, олус наһаа кыһаллан бэлэмнэнэллэр. Уонна хас күн аайы араас тэрээһиннэр олох быстал оһох буола тураллар. Дьэ, оттон бэс чагдаҕа олороҥҥут, кинилэр дьиэлэригэр, уоттарыгар олороҥҥут эһиги үлэлээтии хамсаатыгыт? Аатта биһиги уһуйааччылар тастаһарыттыбыт. Хасырда кэлэбит, уонна киэһэ хойут барабыт. Оҕолор былаанна бэс чагдаҕа олороллор. Оттон уһуйааччы быһыытынан эн бу манна хаһыс сылын үлэлээтиҥ? Уһуйааччы быһыытынан мин бу быйыл иккис сылбын кэллим. Былырыын үлэлээбитим, уонна быйыл бу үлэлиэччибит. Дьэ, сыл аайы күрэхтэһии тэтимэ хайдаҕый? Оҕолор сайдыылара, этиилэрэ хайдаҕый дьэ? Бастакы сылга бу бырайыакка оҕолорго били эбиһээт онус класстар диэн буолбатах этэ. Кыра алты, сэттис, ахсыс класстар кэлбиттэрэ. Онно бастакы бырайыакка бэйэм оҕом эмиэ сылдьыбыта Кынатчыкка. Онно көрдөххүнэ били кыралар буоланнар тута хоһуйууга ыарырҕаталлар этэ. Онтон былырыын онус класстарга диэн буолбута. Дьэ, онно улахан оҕолор улахан оҕолор курдук тута хоһуйууга улаханнык ыарырҕаппатахтара. Быйыл эмиэ онус класстарга, онон үчүгэй. Дьэ, эһиги Тааттаттан анаан-минээн кэлбиккит, маны Дьокуускай куоракка бааргыт. Дьэ, үлэҕит-хамнаскыт туһунан билсиэхэйиҥ. Онтон мин буллаҕына төрөөбүт төрүт түөлбэм Дьохсоҕон. Таатта улууһун. Онно өр кэмнэргэ ханна да халбарыс халбарыйбаккабын төрөөбүт түөлбэбэр бэриниилээхтик үлэлээбитим. Онтон бу Хүрбэ, түөрт үрбэ биэс үөрэх дьылыгар Тааттабыт килбэйэр киинигэр Ытык Күөлгэ киирэммин үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Курдук, бэйэм өттүбүттэн бэйэм туспунан кэпсиир буоллахха, мин төрөппүттэрим, тан эбээлэрим, эһээлэрим удьуордарыттан бэриллибит диэхпин баҕарабын. Оҕо эрдэхпиттэн ыллыыбын, туойабын. Онно бу оскуолаҕа үөрэнэ киирбиппиттэн саха тылын литературатын, саха төрүт культуратын үөрэппит учууталым Светлана Климентьевна Архипова бу талааммар таба тайанан, сөпкө салайан биэрбитигэр махтанабын. Уонна ырыа эйгэтигэр уһуйбут Оксана Егоровна Давыдоваҕа эмиэ махтанабын. Онтон төрүттэрбин кэпсиир эбит буоллахха, ийэм өттүттэн Мария Михайловна Семен Елисеевич эһээм уонна эбээм буоллаҕа дии. Хэттуон сылларга бу Дьохсооҥҥо олорбуттара кинилэр эмиэ Дьохсооҥтон төрүттээхтэр. Аан маҥнайгы дьиэ кэргэн ансаамбылын тэрийбиттэр эбит. Нэһилиэкпитигэр. Онно кинилэр эбээм буолла балалайкаҕа оонньуур. Ийэбин кытта бииргэ төрөөбүт убайа Михаил баянныыр эбит. Ийэм була домбураҕа оонньуур уонна аҕалар дьэ ким сиксиир, ким дьаҕаа тутаннар норуот ырыатын ыллыыллар эбит. Ону кинилэри ким да үөрэппэтэх, кинилэр бэйэлэрин баҕаларынан үөрэммиттэр. Онон эмиэ бу талаан диэн сыаналыыбын. Отто билигин утум салҕанан эһиги эмиэ дьиэ кэргэнинэн араас күрэхтэргэ кыттаҕыт дуу? Араас күрэхтэргэ кыттабыт. Мин оҕобун буллаҕына үс сааһыттан сыанаҕа таһаарбыт эбиппит. Үс сааһыт үс сааһыгар сыанаҕа тахсан манныгы ырыатын ылаабыта. Онтон хас да сааскар этэ? Биэс сааһыттан олоҥхолуур буолбута. Оттон чабырҕах, ити фольклор көрүҥүн барытын баһылаабыппыт. Уонна оҕобун олох барытыгар сиэтэ сылдьаммын илдьэ этим. Мастер-класс буоллун, ити Василина Шаринаҕа кэлэммит специально туох үөрэммиппит хомуска тардарга үөрэммиппит, туох баар концертэргэ, туох баар тэрээһиннэргэ наар куруук бэйэбин кытта илдьэ сылдьабын. Онон оҕо төһөнөн элбэхтэ сылдьар оннук хайдар буллаа дии. Оннук буллаҕа дии. Уонна бэйэм оннук эйгэлээх буоламмын эмиэ бэйэтэ сыстаҕас, чугас, түргэн маайдык ылынан иһэр. Айыллаана бэйэн ахсыс класс көрдөөн. Аха. Дэ үөрэҕин таһынан тугунан дьарыктанаҕын? Мин мээчигинэн, волейбол мээчигинэн анньыырбын сөбүлүүбүн, олоҥхолуурбун, оһуохайдыырбын, чабырҕахтыырбын уонна хоһоон ааҕарбын сөбүлүүбүн. Оскуолабыт иһигэр Сайдам диэн бастыҥнар хамсааһыннарыгар баарбын. Ото бу оҕону кыра эрдэҕиттэн ити уһуйаммын, тэҥҥэ сырытыннараммын диэҥҥин этэн аастын. Итиннэ бу төрөппүт иһин биир үтүө холобур буолара хаарбаҕа уһуох буоллаа дии. Эн бэйэҥ үтүө холобургунан кинини иитэр буоллаан дии. Итиннэ ото сыһыарыы эмиэ дуу, эбэтэр удьуор диэн эмиэ баара буолуо дуу? Сыһыарыы, удьуор иккиэннэрэ олох оруолу оонньуур дии саныыбын. Оҕону уопсайынан үс сааһыттан биэс сааһыгар дылы били этигэр-хааныгар күүскэ түргэнник иҥэрэр дииллэр батта дии тылы-өһү туох баар үөрэҕэ барытын ол бириэмэҕэ таба тутан тайанан хаалыахха сөп диэн. Ото төрөппүт төрөппүт атын ньыманан үөрэтэр эбит дии. Холобура сорохтор били ыарахан тыллары диэн ылыналларыгар араас ньыманы тутталлар. Баҕар эн туох эмэ туспа ньымалаах буолаайаххын оҕону маннык ийэ тылга уһуйарга. Ото ийэ тылга уһуйарга биһиги уопсайынан дьиэ кэргэнинэн остуол оонньууларын оонньуурбутун наһаа үлэбит сахалыы остуол оонньууларын. Уонна атылаһар буоллахпына наар сахалыы остуол оонньууталабыт. Ол маннык остуол оонньуута киһи дьиэ кэргэнин олох сомоҕолуур, уонна хайдара наһаа үчүгэй эйгэ буолар дии. Онно элбэх тылы эмиэ билэллэр буоллаа дии. Олоҥхо дойдутун оонньууталаммыт дьэ боппуруостары ыйытан бардахпына оҕо хаалар. Оттон Айлана бу олоҥхо этэбин диэтиҥ, оһуохай этэбин диэтин дьэ тыл үөрэтиитигэр дьэ туох ыарахаттары көрсөҕүнүй дуу, эйиэхэ олох тута кутулла түһэр дуу, ис искиттэн тахсар дуу? Билбэт тылларбын маамабыттан ыйытаммын билээччим. Уонна эбээбиттэн, эһээбиттэн ыйытаммын. Оттон дьүөгэлэрин иин быйаҥ курдук эмиэ олоҥхолууллар, Оһуохай этэллэр дуу? Аһаа, элбэх дьүөгэлэрдээхпин, бары бииргэ фольклор тохторунан бараммыт күрэхтэһээччибит. Бэс чагдаҕа төһө элбэх оҕону кытта билистин, хайдах арыттыгытый, кэпсээн баһалыста. Сосновый борга биһи неделя курдук ырыттыбыт. Ону элбэх баайы доҕоттордоннум, үчүгэй баайы дыгырдыбыт. Ордук туох ордук туох түһүмэх буоллай үчүгэй? Ол онно киһи аайы Божатскай маннык концердэрэ буолааччы. Ол онно араһаанай ырыаһыттар, Кэскил Баишев, оннук манныктар кэлээччилэр. Хаҥа доҕоттордоннуҥ. Отто бу маннык күрэххэ киһи кыттыан наада эбит дуу, киһи тугу эбинэр эбитий дьэ бу маннык күрэхтэн? Оһуохай күрэҕэр маннык хоһуйарга үөрэнэҕин, сорох оҕолордорго кылыһах ыйын ох булан онно тиийэннэр кылыһахтарын таһаараллар, хаамырга үөрэнэҕин, түөлбэ оһуохайдарынан. Түөлбэ оһуохайдарынан. Этээччи түөлбэ диэбиккэ дылы не этии эмиэ араастааҕа буолуо дии. Этии эмиэ араастаах, түөлбэ-түөлбэ араас, ким эрэ түргэнник этэр, ким эрэ бытааннык этэр, тэтимнэрин уларыталлар. Отээн уһуйааччы быһыытынан дьэ ордук туохха болҕомтоҕун уураҕыный дьэ бу оһуохай этэллэригэр аан бастаан этэн хаҕалаатахтарына. Хаамыытын хаамыытын сөпкө хаамыахтарын наада. Аан бастаан мин буллаҕына дьэ бэйэм уопуппуттан оҕолору оһуохайга үөрэтэрбэр аан бастаан тыыныга дьарыктыыгын. Уһун тыыннаах буолуохтарын наада. Тыыныга дьарыктыыгын, онтон сөпкө дорҕоон таһаарыытыгар, онтон кылыһах таһаарыытыгар, онтон дьэ хаамыытын үөрэтэбит. Бу кыначчыттар диэн ааттыын кынаттар буллаҕа дии. Холобура, оһуохайдьыт этэр кэмигэр бу кынаттара кинини олох үөһэ көтүтэн таһаарыахтаахтар. Биир тэнник хамсаннахтарына, олох кэнниттэн тардан тэҥҥэ этэн истэхтэринэ, дьэ бу оһуохайдьыт түһүлгэтэ үчүгэй буолар. Онон кыначчыттары үөрэтэр олох хаамай наадалаах. Айлааны кыначчыт дии? Кыначчыта. А так бэйэтэ буллаҕына күрэхтэргэ барытыгар кыттааччы. Холобура, былырыын, иллэрээ сыл бэйэбит түөлбэбитигэр Дьохсооҥҥо улуустааҕы оҕо саас оһуохайа диэн күрэххэ Афанасий Николаевич Попов бирииһин ылан турардаах. Былырыын буллаҕына республиканскай чөркөөхө буолбутун эмиэ бастакы буолбутун дии үктэл буолбута. Бу быйыл республиканскай Дьокуускай куоракка кэлэн иккис үктэл буолбута. Чэнник курдук кыра-кыралаан баран иһэбит. Ситиһиилэр кэлэ да, өссө да кэлэ турдуннар. Былырыын былырыын иккис сылын ыытыллар бу күн оһуохайыгар эн итиллээччини эмиэ ситиһиилэммитэ да? Итиллэ, аха, көрөөччү биһирэбилэ буолбута Эрик Егоров. Ол туһунан кылгасты. Былырыын буллаҕына миэхэ это уһуйааччылар биэстии оҕону талан ылабыт. Хэрэбиэйинэн талабыт. Ону холобура бэйэм Тааттаттан аҕалбыт оҕом баар буллаҕына иккистээн ылабыт дии. Бэйэбит оҕо бэйэбитэ түбэһиэ уохтаах. Атын уһуйааччыга баран үөрэниэхтээх диэн. Онно миэхэ икки уоллаах этим, үс кыстаах этим. Былырыыҥҥы оҕолорум наһаа баҕалаахтар. Олох Олох кыра эрдэхтэриттэн олоҥхолообут, оһуохайдаабыт, фольклор көрүҥүгэр барытыгар сыстыбыт оҕолор этэ, онон чэпчэки баайытык ылыммыттара. Эрик Егоров буоллаҕына эмиэ бэйэтэ олох кыра эрдэҕиттэн олоҥхолуур оҕо буоллаҕа дии. Онон наһаа кыһаллар, олох баҕалаах этэ. Аха, отто бу оҕону эн бастаан көрөн бараҥҥын ханыгын да дьэ бу оҕо дьоҕурдаах эбит диэн киһи оннук бэлиэтии көрүөн сөп да Бастакы бастаан. этиититтэн аһа бэлиэтиибит көрөбүт. Онтон ити кыра оҕо аан бастаан иҥэринэр саастаах диэҥҥин эппитиҥ дии. Аха, итиннэ холобура төрөппүт оҕотун хайдах таба көрүөн сөбүй? Оҕо кыра сылдьан били оонньуур батта дьиэтигэр сылдьан оонньуур. Ол онтон көрөҥҥүн билэҕин. Холобур уһуйааҥҥа сылдьан мин эмиэ өр сылларга уһуйааҥҥа үлэлээбитим. Ону били оҕо хайдах тугунан оонньуурун, тугу интириэһиргиирин араас билэҕин. Айыллаана дьэ тойуктуугун. Хас сааһыгар аан бастаан тойуктаабыта диэбиккиний? Тойугун биэс сааһыттан. Биэс сааһыттан. Дьэ, оттон бүгүн биһиэхэ иһитиннэрэр буоллаҕын дии. Аха, дьэрэ болҕойон истэбит. Дьэ, бо Туру баран дойдубут турутаттын үрдүгэр тоҕу. Дьоһун-маннык Дьокуускай куоракка Күн оһуохай күрэҕэр Талы талба таттаттан Дьоһун эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ бу хаһан үөрэппит тойугун буоларый? Мин кыра оҕордохпүттэн тойуктуурбун сөбүлүүбүн. Хаһан үөрэппиккиний бу тойугу? Соторутааҕыта үөрэппитим. Наһаа үчүгэйдик маннык кылыһах кэлэн ааһар дии. Оттон олоҥхону оһуохайы этэр оҕо олох өйдүүн-санаалыын атын буолара буолуо дии. Манна эн дьэ тугу этиэҥ этэй? Саха тылын саха оһуохайыгар баар диэннэр этэллэр дии. Сүмэһинэ. Саха оҕолор оннук сайаҕас, эйэҕэс буолаллар. Оннуттан тылларын даҕаны баайа олох тыллара баай буолар буоллаҕа дии. Лариса бэйэн ситиһиилэ кытта кэпсээн пожалуйста. Мин Дьохсоон олоҥхоһуттарыгар хаҕаланыаҕыттан баарбын. Биһиги олоҥхо ыһыахтарын барытын кэрийбиппит диэххэ сөп. Уонна туохха баарбын? Фольклорнай ансамблга баарбын. Бэйэм буллаҕына оһуохайы 2019 сыллаахтан хаҕалаабыт эбиппин. Ол онно эдэр ыччат күрэҕэр кыттыбытым. Онно эмискэ кылаан чыпчаал булан хаалбытым. Онтон халҕанан барбыта, олоҥхо ыһыахтарыгар кыттабын. Уонна бу 2004 сыллаахха Туймаада ыһыаҕар кэлэммин оһуохайдааммын үтүөлээх этээччи буолбутум. Ото 19 сыллаах иннинэ эн бу бэлэмим хуох тиһаныыр этиҥ ду бэтэр баҕаҥ хуох этэ ду? Инник биирдилээн оһуохай кыттыытыгар иһин ханамматах эбиппин. Оҕолорго эрэ үөрэтэ сылдьыбыппын. Ол туһунан толкуйдаабакка Онтон Халаячев Афанасий Николаевич били оһуохай пособиетын оҕолорго анаан таһаарбыппын туох диэбитэ оһуохайдыы барыха оһуохайдыы бар диэн халайан биэрбитэ. Төһө өр толкуйдаатыҥ? Оо, ханнык да толкуйдаабатаҕым. Холонон көрүөххэ баар эбит диэн барабын. Кэмэ да кэлбитэ буолуо дии баҕар. Оттон оҕолору уһуйаргар бу хас сыл уһуйбуккунуй кинилэри ол иннинэ бэйэҥ этиэҥ иннинэ? Бэйэм этиэм иннинэ 17 сыллаахтан. Оттон оҕолор төһө түргэнник ылыналларый? Оҕолор олох губка курдук ылыналлар. Ылыналлар. Түргэнник ылыналлар. Айыллаана улаатаххына ким буолуоххун баҕараҕын айыллада? Үтүөлээх оһуохайдьыт буолуохпун баҕарабын. Үтүөлээх оһуохайдьыт. Тыы наһаа үчүгэй Баҕа санаан туоллун, хайатар даҕаны дии. Оннотун көтөр мээччигинэн волейболунан дьарыктанабын диэбитин дии. Онно эмиэ ситиһиилэрдээххин дуу кыратык ону сэгэтэн. 2023 сыллаахха бастыыбын волейболга кыттыбытым. Бастыгы место бууппут. Таатта улууһугар да? Аха, улуусунай. Тыый. Нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанаҕыный? Бэйэм сөбүлээммин дьарыктанаммын дьарыктанабын. Ото бу олоҥхоҕор, фольклоргар нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанаҕыный эбэтэр дьиэҕитигэр бэйэҕит дьарыктанаҕыт? Дьиэбитигэр ийэм дьарыктааччы. Оһохой күрэҕэ буолар буллаана, оһохой тылын биэрэн дьарыктааччы, олоҥхо буолар булаана олоҥхону. Төһө элбэх көстүүмнээхиний? Аҕалыы. Тын 200 устуга баар. Өссө да элбээн иһиэ буоллаҕа дии. Оттон тылын үөрэтэргэр тута хоһуйан үөрэтэҕит дуу, эбэтэр бастаан тылын киһи үөрэтэн баран хоһуйаҕыт дуу? Тылы Хороҕор тута хоһуйуу улааччы. Хайдах табылларынан буолуо дии. Дьэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар биһиги махтанабыт. Өссө даҕаны бу курдук төрөөбүт тылгытынан дойдугутун хоһуйа, туойа сылдьыҥ диэммит баҕа санаабытын этиэтибит. Аха, оны өссө төгүл төрөөбүт тыл күнүнэн эҕэрдэлиибит. Биһиги кылгас угуйукка барабыт. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолаарыҥ. Саха уол сайдам. Сылгы саха барбатык олоҥхолуулар. Маннык кыдалар. Оттон аныгы сахалар маннык олоҥхолуулар. Алта сыалаах, биэс ходуттаах алабаа дойду үөтүн оттон баһылан истэн аллараа уотун иччитэ уот уһутаатын абааһы уола диэн ааттаан Сиибэйэттэн барбыт курдук былыргылаан былыргы хордук курдук аалымас алыбааттан арыйа баран кыыс аллараа дойдуттан хайаҕас үрдүттэн биэс отуктаах түһэн баран барбыт курдук санаатын умнан аллараа дойдуга түһэр курдук түһэн баран дьалкы бэргэһэ туран баран хатаан түһэн хаалбыт ану биэс ходуттаах биэс сабаалаах мэлдьигэс от үүнэн турбут Но диэбит дьэ бу курдук кырачаан олоҥхоһут уол куйаар ситимигэр тарҕаммыт видеотын эһиги бука бары көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ бу уол биһиэхэ бүгүн студиябытыгар кэлэн олорор. Саха уола Сайдам дьиэ кэргэнинэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ эрэ хантан айаннаан кэллигит? Биһиэтон Уус Алдан Тумултан төрүттээхпит. Бу ыал буолбуппут быйыл оруобуна эмиэ үһүйбэх ыла туола. Ыал буолан баран оттон бороҕоҥҥо олорбуппут эттээх. Онтон мин били быыбарга баалыкка тураммын дойдубар Уус Алдан Тумулугар 2012 сыллаахха кэлэн манна олоробут. Бүгүҥҥү үлэлии сылдьабыт. Үс оҕолоохпут. Улахан кыыспыт Сайыына диэн. Орто уолбут Байдам уонна кыра уолбут Сайдам диэн. Байдам уонна Сайдам. Байдам Сайдам диэн. Дьэттон саха уола Сайдам диэн наһаа кыһыылаах олох олоҥхоһут оҕону көрөн киһи барыта манньыйбыт буолуохтаах. Аһаа, дьэ Сайдам, хас саастааххыный? Биэс. Биэс саастааххын. Хас сааскыттан олоҥхолуугунуй? Ким ким уһуйар дьэ кэпсиэххэ эрэ бу туһунан. Ийэтэ уһуйар дуу, Оттон усынан туох бу оҕолор бары ийэ-аҕа диэн аҥараллар. Биһи бастаан кыыспыт били антах бороҥ олордохпутуна папа мама диир этэ кыра эрдэҕинэ. Аны буоллаҕына Тумулга буоллаҕына Ивановтар Светлана Альберт диэн ыалларга кэлэ сылдьаммыт алта оҕолоохторун олор оҕолору били наар ийэ-аҕа диэн били хаҥараллар. Онно ымсыыраммыт кыыспытын били биир нэдиэлэни быһа ийэ-аҕа диэн үөрэппиппит. Ол кэнниттэн олох наар ийэ-аҕа диэн буолбута, онтон бу оҕолор баасы били Истэннэр. туох хайаабатахтара даҕаны оҕолору эдийбит оннук этэр, уойбут этэр, инньэ гынан бары ийэ-аҕа диэн аат. Онтон буллаҕына бу уол били этэрин биһиги Бастаан кыһаммат этибит. Оттон хайдара били ис-иһиттэн бэйэтэ телевизорга биирдэ урааҥхайдар диэн ырыаны билэ холбоо. Это кэлбитигэр онно олох били хаҥа хаама сылдьар киһи туран эрэ үҥкүлээн үҥкүлээн буолбут. Онтон интэриэһиргээммит били хаханы холбоон испиппит. Онтон улааттаҕын аайы били бэйэтэ буоллаҕына хахалыы били хайдара иһиттэри, хомуостары тутан хабааннаар көрөр этэ. Онтон миигин була биирдэ кэлбит тээтэ диэн утары кэлбитэ, хаҥа хаҥаппыта. Ох бастыы хаҥа бастыга. Ону ол тээтэ диэн биһи былыр ийэбитин эмиэ эй аҕабытын эмиэ тээтэ диэн ааттыыр этибит. Дьиҥинэн нууччалыы тыл гынан баран биир биле тээтэ диэн аҕа курдук. Билин аҕа диир тээтэ диир. Билин аҕа диир. Аҕа диир. Онтон ол олоҥхото буоллаҕына били телевизорга туох туохтары көрөр этибит били спектакльлэри бэйэтэ оннук көрөн эмискэ баҕайы биһи кини олоҥхолуурун олох даҕаны үөрэппэтэхпит бэйэтэ оннук туохтаан киирэн барбыта ону бу оҕо интэриэстээх эбит диэммит ютубка арай туохтары буламмыт хайаабыт онно үчүгэй бу остуоруйалар били олоҥхолор театрдар туохтара айдахай бөхтөр эбит ону били наар ону көрдөрөр Холобура, Дьырыбына Дьырылыатта диэн спектакль чаас сүбэ буолар. Ону ол чаас сүбэ мүнүүтэ көрөн олоро. Олох тулуйан иһийэн көрөр. Онтон ол бэйэтэ дьэ олорон эрэ айар инниитэ. Дьоҕурдаах уол. Ото баҕар удьуор баара буолаарай? Баҕар баара буолуо. Ким даҕаны аймаххытыгар олоҥхоһут. Урут туор истэнньэннэр иһин бааллар үһү. Ду ийэтин өттүттэн бааллар ду? Мин өттүттэн эмиэ оннук улахан тыын диэн билбэппин. Апата сайдам хас сааһыгар тылламмытай? Эрдэ тылламмыта дуо? Эрдэ, уже детсадка балтараатыгар барарыгар уже саҥарар оҕо барбыта. Кэлэн кэпсиир этэ, хаҥар. Бу убайбыт эмиэ байдам эмиэ эрдэ хаҥарбыта. Балтарааларыгар уже хаҥарар оҕолор. Ото байдам оһуохайдыыр дуу? Эй, олоҥхо иһин манна хайыыр дуу? Байдам Байдам була үһүс кылааска үөрэнэр. Кини уже тон фольклор өтөтүнэн ыллыыллар, ыллаан онно кытталлар. Манна бу сайын эмиэ НВК кэлэн уһуллубуттара манна. Бриллиантовые нотки, Полярная звезда сыл аайы кытталлар. Кылааһынан. Кылааһын халаяччы Ансамблаахтар. клуб диэн бар. Ол кини де оҕолору бу үөрэппит оҕолорун барыларын де фольклорга инник ытыннарар. Онно то Эдьиийбит эмиэ фольклор этэ. Ото бу оҕо эрдэ тылланыыта биир төрөппүт өҥөтө буоллаҕа дии. Элбэхтэ кэпсэтэҕит дуу оҕолоргутунаан? Атын кэпсэтэ сатыыбыт били хахылыы эйгэни телевизоры би наар кэлэ бара наһаа улаханнык олорбот Эдьиийбит эдьиийбит телевизоры кэллэбиттэн хахалыырын холбуубут. Ол ол онтон били наар хахалыыны көрөн туохтаабыт буолуо диэн. Эдьиийгит кыдьык туох Эдьиийбит улахан кинилэртэн уон сыл бу уолтан уон сыл разницалаах. Ол иһин били оскуола үөрэнэр, онно ыллыыр, ону бу тэбис тэҥҥэ ыллаһаллар, били кэпсэтэллэр. Дьэ оннук эрдэ хайаатылар быһалаах. Өҥөтө элбэх буолла. Аха, Антон эдьиийбит бэйэтэ үс сааһыгар саҥарбыта бастакы оҕобут. Үс сааһыгар үчүгдүк чуолкайда саҥара буолбута. Бырааттар кинитээҕэр эрдэ саҥардылар. Ата эдьиийдэриттэн холобурдаланнар дии, тэҥҥэ саҥарсаннар. Биир ол элбэх тутулуктааҕа буолуо дии. Оттон дьэ сайдаам. Уһуйааҥҥа игин үөрэтэр уһуйар дьэ итээччилэрин иин көрөн олороллоро буолуо. Күөх экранынан эҕэрдэтэ ыыт эрэ. Илиигин маннык унаҥын. Ол онно. Дьэ биһиэхэ бүгүн олоҥхо иһитиннэриэҥ дуу? Айда. Дьэ, баһаалыста, олоҥхо Наһаа үөрүөхтэрэ. Иһиттэхпинэ наһаа үөрүөхтэрэ. Тээт. Истэбит. Дьэ бу диэҥҥин этэҕин. Ох да. Уол аһыллыбат кыайан. Оҕотохтуу киһини кытта хааллаҕына инити. Бу холобур эти уруулар иһин биһитини гынаннар эмиэ уста сылдьыбыттар. Ону били усталлар, онно били хайаабат. Биһи баарбытына олох. Ону биирдии-биирдии хааллахтарына инэрэ. Бүөмнээн. Бүгүн Сайдам төрөөбүт күнэ диэбиттэр. Онон биһиги бу НВК көрдөрөр нера компанията эйиэхэҕэ билистээхпит уонна подароктаахпыт. Мээчэ. Биһи шоколад биэрэбит. Киллэрий? Молодец. Махтал. Ой, наачылды махтал диэтэ. Деттан шоколады хөбүлүүрүҥ ду? Хөбүлүүгүн да? Бүгүн 5 сааһын туолла уол оҕото. Ийэ тыл күнүгэр эбит дии, төрөөбүт күнэ. Бүгүн ровно ийэ тыл сурук бичик күнэн түгэнинэн туһанан хаха эрин дьонун бартын эҕэрдэлибит. Дьэ Байдам, Байдамын кириэхин. Байдам оскуолаҕа ситиһиилээхтик үөрэнэҕин. Onun таһынан куруһуктарга сылдьаҕын да Байдам? Ханныкка ханныкка сылдьаҕыный? Үҥкүүгэ? Үҥкүүгэ сылдьар? Үҥкүүгэ сылдьабын. Учууталыҥ аата кимий? Варвара Поклопьевна. Ээ, Нэдиэлэҕэ хаста дьарыктанарый байда? Туох иккитэ ыйын хайыыллар. Фольклор уруоктаахтар. Уут курдук. Аны ыллаан иһитиннэрээн дуу? Дьэ байдам ырыатын истиэххэйин. Ансамбл. Саадьаҕа ойоҕус, сайгыччы соҕус, айаннаан иһи ааласпар тиэрдин, һыы Маладьыас. Массыына көлө бадаран суолга баатыллан хаалбыт баалыҥка буолбут, һыы Наһаа үчүгэй дии. Ырыаҕа уһуйуллаҕын. Сөбүлүүгүн дуо ырыа дьарыгын? Сэбдьиттэн Василий Петрович бэйэҥ тумул аҕа баһылыга буолабын диэтин. Дьэ билигин тумулга төһө элбэх киһи олороруй, ыччат төһө элбэҕий? Биһи Уус Алдан биир эмиэ улахан нэһилиэгэ эбит, Бороҕон нэһилиэгэ диэн. Тумул бөһүөлэгэ уонна үс усена үс бөһүөлэктээхпит. Аритит уонна Элэһин диэн. Ону. Тыһынча билигин 816 киһи олорор. Онно холбоон. Онтон дойду, республика бу программаларга кыттаммыт үлэни хамнаа дьоммут-сэргэбит оттон туох баар культурнай, спортивнай мероприятиеларга барытыгар кытталлар. Уонна Хороҕор муостааҕынан сиппэ сиэллээҕинэн дьарыктанабыт, уон бааһына хаһаайыстыбалаахпыт. Это биэһинчэ бу чааһынай ыал эмиэ сүөһү көрөн олорор. Онон оттон иһин быр-бааччы пока олоробут үчүгэй. Онон туу этиэххэ эбитий Тыа сиригэр оттон оҕолор нууччалыы хайдах эрэ маннык тары курдуктар саҥарар буолбуттар диэн истээччибит. Онтон эһиги Тумул нэһилиэгэр бөһүөлэгэр хайдаҕый? Биһи хим биир кыра оҕо кыра туохтан хаалана буллаа дьиэ иһиттэн бүтүннүү таххар. Онотон олох бары нууччалыыр хаҥаларылар диэн эппэт уһуйааммыт буллаҕына сахалыы бэйэтэ эмиэ үөрэтэр. Тыллары бу оҕолорго хоһоон үөрэтэр, олоҥхону да үөрэтэллэр. Нууччалыы хаҥарбат оҕо диэн суох буолбатах, бааллар. Ону буоллаҕына уһуйаан хайаан даҕаны мин санаабар оттон олох күүскэ хаҕа тылын хаҕылыан наада. Онтон оскуола, онтон оскуолаҕа даҕаны биһиэхэ билигин биһиэхэ оннук олох наһаа элбэх оҕо нууччалыы хаҥара диэн олох Аҥарар да булахтар хакылыыны хэмми кыбыта. Оннуга. Атаак ол хайын да ораттан кэллэхтэр диye. Маһыга киирдэх оҕолор элбэхтэр бар. Этон Ольга Дмитриевна бу оҕолору сахалыы тыҥҥа иитиигэ дьээн туох көрүүлээххиний? Имбиир бу оҕо үксүн ийэтин кытта элбэх бириэмэни атаарар дии. Онтон биһиги булааны Онтон били туох иһиппэй тигин барыта сахалыы. Сахалыы көмүлүөк кэнэ ити сүбэ биир сүүйэйин дьэ оннук саха иһитигэр аһыыбыт. Онтон уонна сахалыы тыытатон Бу оҕо сахалыы били Улахан Вот аҕата үксүн хайыыр. Так Бэйэтэ ирдиир э миэхэ маннык миэхэ наада диир. Ону оҕо кыра оҕону буллаҕына кырдьык олох кыратыгар билиэххэ наада эбит тугун. Тугу тугунан били баҕарарын. Ол онно киниэхэ внимание ууран хайаан хайаатаххына оҕо быдан түргэнник хайдар эбит. Ону бу хахалыы били хайда эрэ ис иһиттэн бэйэтэ туохтуругар аймахтара даҕаны бары били подарок иһин биэрэллэрэ барыта хахалыы. Ону бу бэйэтэ баҕарар миэхэ балаҕан наада диир, ону балаҕан тутан биэрэбин. Ол иһигэр былыргы туттар тэриллэри барытын. Ону кинигэ имаҕа көрөр, һэ. Ону били тетя мин бииргэ төрөөбүт балтылаахпын абыйга. Ол кини хайын кэлэр, ол кэллэҕинэ дьэ үөрэтэ такайа ыырдыбытын. Кини бэйэтэ хаҕа тылын учуутала. Ону дьэ кининиин алтыһаллар улаханнык. Онно элбэх тугу биэрэр. Кинигэни бу иһиттэри хомуоһу барытын билэр. Хакалы иһиттэри биһи хорох билбэт били. Бэҕэтин үөрэтиэх курдук. Аны хака тугу барытыгар Түмэллэри барытын, түмэли барытын кэбит. Туох бар инструмент буллун, кукла буллун, туох хака тугу көрдөр аны ханнык эрэ ыалдьыттыы барабыт ыалга. Тугу Ону өйдөөн көрөр. Киирэн иһэн бу эргэ турар диир. Киирэр дьиэ иһигэр баар хака эрэ туохтарын көрөр. Ханна эрэ били чаппараах ыйанан турар, били дэлбиир ыйанан турар. Ону эрэ көрөр. Ол уолу баар. Уонна хуох буолла иһиэхэ тоҕо хахалыы туох суоҕай. Олон тирэһини баайдиэһиинэ элбэхтэ хөхтөрөр. Ол иһин бу куоракка баар түмэли барытын көрдүбүт. Тааттаҕа бараһыртыбыт, Чөркөөххө, Тааттаҕа бэйэтигэр. Аны түмэллэри билин көрөбүт. Театр баҕа сылдьабыт. Дьыбырын артыыстар сөбүлүүр альбаха. Бу уот Дьулустаан диэни эмиэ олох Көтүппэккэ көрөр. Көтүппэккэ көрөр. Билигин ити көрөн дьэ хааска түстүлэр. Хааска түстүлэр дьэ. Наачы дьэ. Ол иһин биһи кини интэриэһин эмиэ били хайыһатыбыт. Бу улахан уолбут буллаҕына эмиэ ырыа ырыаны үҥкүлүүр ону бэйэтэ риттон мэдээт тоһоттубул күлээбитэ бар ону иһин биир таҥаһын хабыын барытыгар били хайыы хатыбыт тиристии хатыбыт Оннук булла. Ону оҕо мин санаабар төрөппүт саамай главный оруолу оонньуур. Онтон дьэ уһуйааҥҥа тиийэн, онтон оскуолаҕа онтон бара турабыт. Туох барыта то ситимнээх буоллаҕа дии уонна кырдьык оттон төрөппүт оруола улахан буоллаҕа оҕо сайдыытыгар. Улахан эбит диэн. Чэрэ билигин саха уола сайдам видеотын көрүөх. Пожалуйста. Кыыстабын олох таптаабаттар, кинилэр саха кыыһын уола дьэ буолаллар. Оттон алты дойду абаатыйан эмээхсиннэрэ адат уттаах, тойон ыаҕаттаах. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьэ, то ти эһи видеоҕа ким толорор ити? Это мин устабын. Эн устаҕын. Кыра сылдьан били улаханнык аахайбат этэ. Били улахана уолтарыам аҕалба. Үксүн артистээн туохтуубут. Ону баары баарынан устабыт. Уонна бэйэбит куйаар ситимигэр эмиэ сайдам, саха уола хайдам диэн били туох арыйбыппыт. Ону бастаан били хин Балтараа сылы быһа толкуйдаабыппыт. Ону били аймахтарбыт иһин ити тетя Варябыт иһин этэ дьоҥҥо тоҕо көрдөрбөккүт Ярга таһаары дииннэ. Ону ээ дьон саҥатыгар киириэхпит, хайыахпыт. Онтон ханаатахпыт ээ кэнники иһин ото билэ хөбүлэ бастаан куттаммыппыт, онтон хөбүлэһэн мана. Дьэ баҕар атын оҕолор үөрэниэхтэрэ, хайыахтара диэммит Дьон көрөн үөрэнэр. Холобур да оҥостуохтарын сөп буолаа. Били ол куйаар симитигин көрөбүн. Кэнники оҕолор наһан бээбиттэрэ. Били оҕолорун көрдөрө сатыыр буолбут. Үчүгэй баайа. Халыы туохтаах. Ол аата туох эрэ баар булаай. Ити өйүттэн этэ олорор дуу, элбэтэр үөрэтти. Оо, ити олох хаан да үөрэппэ. Арай ол туохха Уйаамытыгар эрэ. Интэриэһинэй дии. Оҕо оҕо уһуйааныгар тыл биэрбиттэрин ону үөрэппитин аҕыйах оннук олоҥхолоох олору хаҥара гынан баран бу кыбыстан эппэт. Атаах ити буоллаҕына барыта бэйэтэ. Бэйэтэ. Интэриэһинэй эбит дии. Аха, оттон аҕам хаастаахтар, иин эдьиийдэргит туох дииллэрий холобура? Бу айылҕаттан бэриллибит талаан дуу, туох дииллэрий? Отой иннэ дииллэр, туохтаа эрэ быһыылаах дииллэр. Ону биһи билигин ону үчүгэйдик туохтаах. Маннык индия бар булааччы. Иккистээн кэлбит, игин диэн бар булааччылар. Оннук туохтары хороҕор бэйэбитин да соһутар. Бу элбэх туохтаах, ону хороҕон ити таһаарбаппыт. Оттон хайдах эрэ маннык туохтук иин кэпсээбэт да, урут баһарык иин кэпсээн кэлбэт да. Ото хайдах эрэ балаҕаны наһаа туохтуур. Уонна былыргы ампаардары, били балаҕаннары, өтөхтөрү ыныртык интэриэһиргиир. Интэриэһиргиир. Сиргэни олох. Айаннаан иһэн сол кытыытыгар ханна эрэ сэргэ турар буолар. Ону кини өйдөөн көрөр. Ол сэргэ турар дии-дии. Туох бар алаастарга били алааһынан ону мана сырыттахпытына барытын да көрөн көрөөрү гына хайаарын. Куоракка куоракка киирдэҕинэ били айаннаан иһэн ханна хахалы оһуордары туохтары барытын Ото таҥаһыгар сабыгар болҕомтотун уурар ду? Отон аһаа хайыыбыт били биирдэ уруулар ыҥыра сылдьыбыттара уруу компания олор наһаа үчүгэйдик көрсөллөр бу хайдамы бастаан бэйэлэрэ били олоҥхону иһитиннэр эй тоқтор эмэлитте Үчүгэй бай быһахтаахтар, сахалыы таҥастаахтар, харысхаллаахтар. Билигин бу биһи наһаа туохтаабат бу оҕобут кэнники наһаа интэриэк бэйэбитин да үөрэтэр курдук Бөҕөнү көрдүбүт. Киниттэн ылтааммыт биһи эмиэ танна сатыыбыт. Олоҥхо ыһыаҕар бара сылдьыбыппыт Аммаҕа былырыын. Олох ону быыстапкаҕа били 11 чааска киирбит наһаа үчүгэй быыстапка буолбута. Уох баар улуус бүтүннүү 34 улууһа бүтүннүү. Ол онно Киэһэ биэс чааска биирдэ тахыппыт. Выставкаттан. Сайдан бар. Аччыктыахпытыгар да диэбит. Эбити батыа-батыа диэбит онно үчүгэй барытын интеллигенция. Ону бартын олох тулуйан көрөн сылдьар. Аа тутан хабаан хайаан мөҕүллэбит иин онно тыытыма дииллэр. Бартын тутан хабан көрүөн баҕарар. Аа онну гынар. Аата сайдам дьэ күннээҕи олоҕугар оччотугар туох оонньуурунан оонньууру диэххэ. Кэпсээрэ туох оонньуурдаах? Онон оонньуугунуй кэпсээрэ. Хайдам. Сөбүлүүр оонньуурдаргын кэпсээ. Кэпсээ. Хайдам. Оонньуугун дьиэҕэр элбэхтэ? Туох оонньуурдааххыны? Хаамай сөбүлүүр оонньуурдарын ханныктарый? Балаҕан. Балаҕан, аха. Кыра да балаҕаныҥ? Аха. Кини мас дуу? Сороҕо мас, сороҕо эмиэ мас, сороҕо коробка. Туох баарый балаҕан иһигэр? Туох баар? Көмөлөөх, толкуйда. Чэ, балаҕан иһигэр Балаҕан аттыгар ынах сүөһү баар дуу? Ох да. Олоппос баар да? Көмөлөөх оһох баар дуу? Баар да. Эбиэн этини аҥарани олох аҥата улаһугулаап. Чаппарааһа кытта баар. Чаппараах. Ону хантан ылаҕытый итини? Чаппарааҕы заказтан тиктэрээччибит даже били бэлэхтииллэр. Оннук сахалыы. Бэйэтэ ирдэһэн ылар дуу оонньуурун? Маннык баҕарабын. Баҕарабын диир аха. Миэхэ ол наада диэн. Көмөлөк маҕаһыыны сөбүлээн көрөр. Ону били туохтар бааллар дии ыраастыыр иин били уот оттор кырай кырачаан көмүлүөк ол оннуктардаах хастарааһы баар Ото бу эн ийэ буолаары сыртаххына игин түүл биитэ өттүнэн туох эмэтэ баҕар баара буолаарай? Туохтан Туохтах оҕото. Дьэ сахалыы тыыны илдьэ сылдьар эбиккит. Оҕо даҕаны улаханы көмөлөһөр диэтигит дии. Ото уһуйааныгар холобура үөрэтэллэр да оҕолору кытта төһө тапсан үлэлиирий, э оонньууруй? Оҕолорун кытта төһө тапсан Э, оонньуу оонньуур буолла. Онно то уһуйааҥҥа мин наһаа элбэх балаҕан иин хуоҕа буолуо дии. Бэйэтэ кэпсээннээх баҕайы даҕаны бүгүн туора буолла. Арыллыбата. Уйааммытыгар бэйэтэ сахалыы уголокта хос баар. Ол онно барыта эмиэ сахалыы былыргы ыскаап, былыргы били туттуллар иһит, хомуос, оонньуурдар, били талах оҕус, ынах баар. Туох баарый анна? Онно туох баарый? Сандалы остуол баар. Десятка туох баарый? Хостооххут дии, сахалыы. Онно хаамай сөбүлээн сылдьар хайдан буолуо дии. Ол сахалыы хоско. Онно Дөссө кинигэлэр бааллар. Кинигэлэр бааллар. Сахалыы кинигэлэр. Иһин эрэ туолбут уол дии. Хардара түргэн батык сайдан, оттон бүгүн торт сиигит да. Хайатар да сиигит. Балаҕан быһыылаах торт көрдүүрэ буолуо. Бүгүн төттөрү дойдубутугар Усатанга Бүгүн барабыт ба. Куоракка ханна сылдьар Сайдам, ханна сылдьааччыгыный? Дьэ, ханна сылдьааччыгыный кэпсээ түмэллэргэ. Куоракка ханнык түмэллэргэ сылдьаҕыный? Хаамай Улуус музейыгар, Ойуунускай музейыгар уонна Мамонт музейыгар. Хаамай ханнык музей сөбүлээтин? Хомус музейа. Хомус арааһа баар дуу? Эйиэхэ хомустааххын да? Хомустааххын да? Хомуска оонньуугун. Хоох. Хоох дии, үөрэниэҕин дии. Хатаабаппын. Ото оонньуоххун баҕараҕын? Оттон элбэх видеосы даҕаны буллаҕа дии. Онон куйаар ситимигэр олох кыбыстыбаккаҕыт уган иһэрин, уонна сурутааччыларгыт тэрбиэхтэрэ, онон уол баҕа санаатын толорон элбэхтэ маннык кэпсэтэн, ипсэтэн хайатар даҕаны бу дьонтон толлубат буолуохтарын баҕарабын. Оттон дьиэ кэргэнинэн иин үгэс быһыытынан баҕар ханна эрэ сылдьаргыт буолуо, итинник ыһыахтарга эҥин сылдьаҕыт? Ыһыахтары көтүппэт буолла диэбит. Быйыл Тааттаа барыахпыт, баҕар Табылынаана Ньүнүнгүрүгэ барыахпыт. Ото бу хайдамы хайыннара ригин былааннар баҕар эһиэхэ бааллара буолаары. Атын кэмэ кэлиэ диибит наар. Ол олох биэрэ сатаан, хайа сатаан эккирэтиспэппит көрдөрөн иһэ буллаай. Олох бэйэтэ оннук эмиэ туохтуур дии. Наһаа ыксаан, Сылатан испэккэ диэбит курдук. Биэрэн Манна эҕэрдэ бөҕөтө көтөн кэлбит сөп. Оҕобутун Сайдамы төрөөбүт күнүнэн сахалыы киэҥ-куоҥ санаалаах киһи буола улаат. Уус Алдан тумулуттан эбээн Варвара диэн суруйбуттар. Оҕобутун Привет диэ. Оҕобутун сайдамы төрөөбүт күнүҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, доруобай, чэгиэн, туһа киһи буола улаат, өрүү чугас аймах билэ дьонун үөрдэ сырыт. Бары сырдыгы ырааһы кэрэни баҕарабыт, эһиги, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ таарскайдар диэбиттэр сөп. Сайдаҥҥа күн сирин көрбүт күнүнэн тиисин эҕэрдэ, ис сүрэхтэн дьолу диэбиттэр. Ону тэҥэ эҕэрдэ буоллун саха сайдам уолугар, ситиһии, таптал, дьол куруук аттыгар буоллун диэбиттэр. Сайдамҥа эҕэрдэ маладьыас диэбиттэр. Чугас дьоҥҥут, аймахтаргыт. Баһыыларын. Ото уолаттары айылҕаҕа булка-алка сыһараҕын. Аатын айылҕаҕа били пока туохха дэһэрдэбин. Отонното диэбиккит Атаак били булка улаханнык пока хайыл. Бэйэм да наһаа Өссө даҕаны улаатыахтара дии. Тэҥҥэ сылдьыһар буолуохтара буоллаҕа дии. Аха. Сэбдьэттон бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар биһи махтанабыт. Саха уола сайдам дьэ. Өссө даҕаны элбэх олоҥхону этэр дии. Хайдам. Төрөөбүт күҥҥүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Дьоллоох оҕо сааһыйыаха биһиги баҕарабыт. Аха, барыта тэҥҥэ буоларыгар. Ити курдук дьоттон ийэ-аҕа төрөөбүт тылын аахыйбат буоллаҕына, биллэн туран оҕо эмиэ бу ийэ тылыгар сыстыбат буолара чуолкай. Онон дьэ туох барыта төрөппүттэн, дьиэ кэртэн салҕанарын, саҕаланарын биһиги умнуо суохтаахпыт, кэскилбитин, ыччаттарбытын төрөөбүт төрүт тылбытыгар уһуйа сылдьыаххайыҥ. Аныгыскыга көрсүөххэ диэри.